Kardom. Pini dak neli hem along press atum kevang alamthe, so aputhak alanglitum nangkahumri thek apot alanglitum aphan char choro parlo, neli hem pen kardom pajirlo. Lasi lahenlo alamthe abangke, kedamtang tarik 20 arni Phuloni Cooperative LAMPS election padolo, lapen ke a-result abangke BJP si seat 13 haiponlo, seat 15 angbong pen, lapen ke APHLC atum sitame lapu ingjir women reservation isi a-seat hailo, lapen ke unreserved lapu Longki Terang asangho hailo. Labang hini haiponlo. Lasi alamthe abangke lahenlo, ladak Phuloni Cooperative LAMPS along, Phuloni constituency lapen Langhin constituency pu pachirapet si labangso Cooperative LAMPS abangke isi pupo homosti pen isi isi kasemar. Lapen ke thekdam longlo, kedamtang MAC a-result ateng pen non cooperative LAMPS along ta lasonsi a-result abangke theklong Phuloni constituency abangke. Lapen ke halapu Langhin homosti abang nelitum a-vote kelong abang long komuchet. Amatsi la BJP atum haipondet. Lapen ke penang an atum ke labangso kejok abang reject abangsi pak pharo isi sose si lapusonsi longponlo. Ladak party kethom si kechedanlo. Isi abangke Congress, ASDC, CPIML join lo. Lapen ke isi abangke APHLC lo. Lapen ke isi abangke ruling, matangte BJP atum lo. Amatsi hala general category along abangke bang 36 lapuson candidate dokok amatsi hala shareholder atum kejok abang kemanghu dokok. La amatsi ka-reject ta do. Lasi nelitum Phuloni constituency kethekdam long ateng abangke nelitum ke kedamtang MAC election koson ma result, non ta laso result abangsi chetheklong. Lapen ke non kevangji town committee election sitame nelitum ke ladak ke Phuloni constituency labangso town asonsi chetheklong. Lasi la ward 10 do nelitum labangso along abangke. Sita laso angbong pen nelitum ladak ke kehai ke-ongdungji abangke nelitum APHLC pensi haiponji. Lapen ke isi alam non cooperative LAMPS along abang akimi halabangso serial lapen CR abang semar pen banghini haido. Lapen ke seat 15, lapen hala seat 13 pen alang BJP atum hailo. Lapen seat ni angbong pen alangtum APHLC pen pahaidunlo lapen alangtum banghini pen, alangtum banghini haidundet pen aphi lapen non alangtum BJP along kepokdun hilang ma? Laso abangke nelitum ke la ticket nomination file the aphrang pensi chingkilo. Ilitum APHLC a-political party ke BJP, Congress, ASDC, CPIML ason kali, prekjak a-political party. Ladak ke itum Karbi Anglong ke Sixth Schedule Autonomous Council lapen Sixth Schedule pensi labangso aron pensi keparjap nangji. Lapen ke ilitum APHLC atum ke angdeng tin sitame labangso kachesong pensi ilitum kehai. Laso athesi alanglitum sitame labangso kachesong along abangke aning cherot kutlo. Lapen ke APHLC labangso kemang chunche tik abangke ladak cooperative LAMPS pen danglok kadokave ilitum Autonomous Council election, lapen ke MLA election, MP election sitame laso abangke APHLC labangso kemang alongsi arjap thippo, alanglitum ke non BJP Congress lapu ke kroikrelo. Pini labangso apherangke amei kepha along pen kadokave arat aphanta aphrangsi ke kardom pajirlo. Lasi atumi diksi ladak 20 arni Phuloni Multipurpose Cooperative Society mate LAMPS along a-election dolo. Kadokave bang 45 a-candidate do. Lapen nelitum ahin pen tame bang 15 kaparjapdun do. Si la bang 15 angbong pen ke banghini abangphu bangphi atum aphan nelitum pahaidun unlo. Si amen abangke, inut abangke Omphu Taropi lapen inut abangke Longki Terang. Lasi alanglitum non nelitum alongsi dolo. Lapen alanglitum la banghini abangphu bangphi atum ladak rat atum akesung keboi, LAMPS along kopipi ma avarsai kelong nangji kelong nangne la kadokave akesung keboi along alanglitum rat asai klem pamepo. Oke, nelitum ahin pen lamchak chipilo. Lapen amo pen kachethan dam alam kedamtang Tarabasa LAMPS along abangke APHLC atumsi kadokave bangkep haidetlo. Sitame bangkep haidet pen BJP dunjui pu alamsi penang an chethanglo. Lapen Karbi Anglong arlo lapuson kachobai alam, ahokhe alam penang an atum ningje. Lapen ladak Phuloni a-LAMPS along la election aphrang aphrang tame hala BJP, Congress lapen ASDC, BJP kali, ASDC, CPIML, Congress alliance atum ta campaign along lapuson alamsi kepon ho, alanglitum ke chejordundet titi lapuson. Sitame hala Tarabasa LAMPS along BJP along chepa-okdundet pu labangso alamthe abangke dun ke dunlo, sitame kadokave ma lake dunpet kali. Haladak banghini atumsi dunchot. Non amat ta bang nerkep atum ke APHLC si dothiplang lapen APHLC a-leader saidelang alanglitum. Lapen APHLC aphansi alanglitum sai tame klembomlang lapen kachesong tame nelitum alongsi dothiplang. Lasi angton amat lake dunpet kali. Haladak kedun pulote banghini atumsi dunchot. Lasi hala banghini atum alam le ilitum kedun pu abangke pudamchot nang. Sitame non amat ta APHLC ke haladak ke bang nerkep ke dobomlang. Ahoklo chairman abangke bang halatumsi cherai bor-idetlo, puvoiphit sitame a-members abangke bang nerkep ke APHLC si dolang. Lasi non ladak Phuloni a-LAMPS along ta la banghini abangphu bangphi atum abangke nanglitum kadokave Karbi Anglong arat sitame lapen Phuloni arat sitame ning kebidam nangji alam amatsi avelo, alanglitum ke APHLC alongsi dothippo lapen kevangjilang, non ladak town committee election le nangle pusitame nelitum la-an sose si kachesong abangke nelitum lapen ka-campaign sitame rat atum aphan kachininelang alam kapachinidam sitame la-an sose si la non nelitum bang krepho kachetoidun a-candidate atum ta alanglitum ta kerem lapuson kerem pame pame kali, inut pak thom, inut pak phli, inut pak kre-isi, lapuson pensi kerem chot. Lasi haiji rangrang rangrang angdeng si do. Lasi la-an sose nelitum chiting chulo pulo tangte, mate rat atum aphan kachini un-e alam ta pachinidam chu pamelo pulo tangte, kevangjilang arni abangke APHLC ke haivekpo lapen kadokave arat tame APHLC along kekroithip lapen ning kachethethipji aphansi neli ahin pen ta choningrilo. Kardom. Oh, kardom. Laso alam aputhak abangke aphrang abang Tarabasa abang dunjui pu alam abangke kalanglo tema. Puvoiphit sitame dak nelitum Phuloni along abangke nelitum dak banghini a-candidate tame haidunlo, lasi nelitum abangke la non ruling party atum aru le lamthu lamdap nang baipon sitame nelitum abangke dundelo lapen nelitum ke APHLC atumsi klem pen dothippo. Neli ahin pen ta kalanglo, aru le bang chobai, aru le pusita nelitum ta dun-edetlo, bang rat bang nangjonglo pon nelitum thurlo, hailo, ning sam pen haidunlo, ansose nelitum ke chesongdun nang alam abangke. Neli ahin pen ta nangchipudunlo, pu pen ke bang nangchongthui chobai ta neli ahin pen ta kroi-ik-etlo, nelitum rat, nelitum jongjong neli le kehai ta di, rat aning kangsam pensi neliphan ta nangkejonglo, pu Timung sir, Kisa atum ta dolo, pu rat atum nangkangvailo, rat atum aning nangkangsamlo, lasi neli ta kehaidunlo, pon nelitum ke bang nangchongthui nangchobai sita nelitum ke kroi-ik-etlo. Alam abangke chidovetpo, chesongvetpo, chesong tangdetlo po, alam ke nang nat. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.